Well, we have to have some easy fights in the way back, right? It's pretty much fun to hop in anyway. I should probably do some side stuff in Neptunia at some point. Maybe I should just check what the requirements are for... and for the blending and just work towards having, like on stream or something? Maybe? And again, with how many separate sets I have, that wouldn't be pretty difficult to just go back and do, maybe. Anyway, can we actually get to town? There we go. Actually, how much money do I have? Not enough. Tadaima! ばかりは正直ダメかと思ったわ。ですが、勝てたのですし、いいではないですか。これで心置きなく積み毛を消化できますわ。おい、あれ見てみろよ。女神様とゴールドサーノが一緒にいるぞ。 ノワール様の隣が似合うわ。おーい、ラムちゃん、ラムちゃん。さすが私たちね。プラネティウヌでも大人気。こんにちは。ダメよ、ロム、ラム。他国の知らない人、特に男の人に気軽に返しちゃう。 ちょっと待ってくださいな、ブラン。この様子、何かおかしくありません？おかしい？ええ。まるでこの町の人たち、私たちのことを知っているようですわ。そんなまさか。さすがベール様。いつ見てもすごいボリュームだ。<笑> ノワール様の黒髪インテはいつ見てもたまんないぜ。くんかくんかして。まさか私たちのことを思い出したっていうの？出なければ納得できませんわ。何せ私たち改変後の世界では女神だと名乗っておりませんもの。だとしたらプラネティウヌだけじゃないはず。いや、グッドポイント。 Should probably go back and... リーズのところに急ごうよ。もしそうなら、すでに何か掴んでるはずだよ。 おかえりなさい、皆さん。どうやら無事に秘密結社を打ち倒すことができたようですね。 主人公の私がいるんだから余裕だったよね。 ピンチに陥ってたくせに。そういうこと言うと、 決闘隊で先クレジット請求しちゃうよ。Sure。先クレジットも？ごめんなさい。ゴールドサンドが来てくれなかったら、私たちでやばかったです。It's just a thousand credits。そして皆さんに朗報です。秘密結社を倒したせいか、世界から忘れられていた皆さんの記憶が元に戻りました。Yep, we did kind of notice that。ですが、どうして急に？ 私たち特別なことは何もしてませんわよ。ですが、私が観測したデータによると、まるで事象を切り裂くかのような衝撃が記録されています。原因はあれか。
probably. ネプチューヌさんのためにもこのことに関しては情報統制しましょう。 Yeah. Good old Neptune. 皆さん本当にお疲れ様でした。 It's not the end, is it? It can't possibly be the end. I can't increase my one. Well, they lasted, but things aren't going to be so nice at the end. ゴールドサード用のエネルギーを取り込む。そしてそれを供給する役目を持つクリスタルだったのだ。まさかそんな仕組みで力を得ていたなんて。ビーシャから聞いていないのか。はい。ああ、ビーシャ。欠片とはいえ、相当量のエネルギーがこのクリスタルには凝縮されている。これを使ってシェアクリスタルを生成すれば、
Yes, I think she used to call them materia. なら、お前たちのゴールドクリスタルに使わせてもらう。構わないよ。と言っても、S<笑>ネプネプには返しても返しても返しきれないほどの恩があるんだ。それに比べればゴールドサードの力なんて安いものだよ。なら決まりだ。呼んだかな、エスーシャ。 God damn it! なんか変なのが出た。私もいる。 プラネタリウムの黄金のいただきにゴールドクリスタルを。任せても。バイバイ。と言ったことがあったんです。そっか。ゴールドサードのみんなは私たちのために自分たちの力の源を。 気にしないでください。ノワールさんのためですから。なので、ノワールさん、新しい力、私だと思って大切に使ってくださいね。お兄ちゃんのだけ重いわね。ここは。うわ、将軍さんが目を覚ましたです。ここはプラネティウム教会ですよ。 私は守護神たちに呼ぶのだ。まるで月物が落ちたようなすがすがしい気持ちだ。体の方は大丈夫ではないか。ステルマックス、なぜお主はここに。お前は見つけし解雇した。結社から解雇されても。 将軍の友人でござる。今ハルズに仕える忍びではなく将軍の友人としてここにいるのでござる。ダメだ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 。お主は解雇だけではなく絶好もしておるのだ。わしとお主はすでに赤の他人。<笑>この騒動にお主は無関係。 責任は全てわしにある。そういうことだ。お前だとわしを知らん。出会ったあの夏の日から拙者たちは運命共同体。拙者だけ知らぬふりをして将軍にだけ罪をかぶせるわけにはいかぬでござる。なぜわしの言うことが聞けんのだ。この友情 素晴らしいですわ。まさかこのシリーズで殿方同士の熱い友情が見られるだなんて夢にも見ませんでしたわ。ダフィモージャスは攻めのイメージがありましたが、
相手がステマックスになるとヘタレ受けになる。ありですわね。この二人の会話はぜひ録画して同人活動をしている知人たちに見せなくては。おい、散々世界に迷惑をかけたのですから、これくらいは許容範囲内ですわ。 I mean, you're not wrong. 何事？皆さん、大変です。緊急事態です。おう、いきなりこんなの鳴らされたんじゃびっくりするじゃない。耳がキーンってする。このアラートって緊急事態を知らせるやつだよね。何があったの？ちょうど先ほど観測されたのですが、ゲーム業界の空に突如大きな穴が開いてしまったんです。大きな穴ですけど、お空に穴なんて開けられないですよ。一体今度は何が起ころうとしているのですか？Of course it wouldn't be so easy. Achievement unlocked, Hyperdimension Master. For... Oh. Right, for clearing this chapter. Congratulations, I'm getting the Hyperdimension study! Now, it is time for Neph's study, John. Today your host are Neptune and... the CPU flowing. We want to serve a long break. I'm glad we can bring you next station safely. Yes, even if we were weakened by a lack of shares, I never expected with all the... Still, we eventually were able to power up, so it worked out, right, Nally? You wanna call me that too? Well, it's cute, Nally. I've said this many times, so stop calling me that. Oh, but why? It's so cute. Well, I don't wanna. I was fit to this joke, but I was first to call you Blanny multiple times. I keep saying it to play it, to play it up. Blanny, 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 Blanny. I'm saying to God, it the freak out already, you scum sucker! If you don't knock it off, I'll seriously worse when I'm down the station. I swear it! Yeah, you think what the hell I was wrong? You seriously won't say it again. I'm seriously serious. I won't ever use it again. I'll give you the episode preview too. Okay, I forgive you. Here's the episode preview. If Neptune hadn't met us soon, then I'm watching. That day because of the sewer heroin. This incident would have never happened. The Neptune gave her all to try and pull through this disaster. Next episode, Hard Dimension Neptunia Age. Oh, that day he raised all sorts of dead flags, but... Please tune in! Okay then. Real Trilogy Final Into Legend. さっそく例の大穴の写真がネット中に出回っていますわ。これを見てくださいな。今まで見たことないわ。嫌な予感がするわ。なら、さっさと調べた方が良さそうね。ネプチューヌ、ベール、ブラン、付き合ってくれるかしら？ Of course. ええ、構いませんわ。私もノープロブレムだよ。サクッと行って、サクッと調べて、サクッと帰ってこようよ。It's not gonna be so easy. ダメよ。ユニ、あなたたちはもしもの時に備えて待機してなさい。もうノアルったら、またユニちゃんにきつく当たるんだから。そうですわよ。そんな言い方では伝わるものも伝わりませんわ。うん、よく聞いて。
にノワールはあなたを邪険にしているわけではないわ。何が起こるかもわからないこの世界で、私たちの留守を任せられるのはあなたたち4人だけなの。お姉ちゃんの説明わかりやすい。なら私たちもお留守番頑張ろうね、ラムちゃん。頑張ろう、ラムちゃん。そういうことだからユニもしっかり頼むわよ。それじゃあイース、サクッと行ってくるね。わかりました、皆さんどうか気をつけて。And we get sucked into the game again. Or something like that. Pia-chan, what happened? I don't know myself, but I feel like I'm having a fight. If the sisters come back to me, it would be fine. But... Nepugia is worried about it. Those sisters are all together.誰が相手でも負けるわけないじゃない。なんでだって超強い最強フォームもあるんだから。 They do have that。 あんたもネプテューヌさんの妹なら少しくらい楽観的に考えたら。 Because Neptune gives her enough reason to worry。 そうだよね、心配しすぎだよね私。ここからなら誰にも見つからないよね。帰ってくる時もお姉ちゃんたちと時間をずらせばいいだけだし。一人でどこに行くつもり？ユニちゃん夜空が綺麗だから星を見ようと思って。あんたがそんなロマンチックな趣味してるわけないでしょ。嘘つくならもう少しマシな嘘つきなさいよね。行くつもりなのね。どうしても胸騒ぎがして。だからユニちゃん、このことはみんなには。なら私も行くわ。え？あんた一人じゃ危なっかしいしね。ついてってあげるわ。ありがとうユニちゃん。別に感謝されるようなことじゃないわよ。その次元に取り残された時みたいにドジ踏まれちゃ困るしね。それでもありがとうだよユニちゃん。あ、けど私たちが二人もいなくなったら大騒ぎにならないかな。長居するつもりはないし、別に気にしなくてもいいんじゃない。それでも不安ならベッドにクッションでも入れて膨らみ作って、今日は早めに寝ますの書き置きでも残しておいたら。あ、それいいかも。ちょっと待ってて、準備してくるから。Of course. Oh, dreams are born from chaos. I mean, not wrong.Well, this is giving me the chills. From the beginning to the end of the world. Oh boy. Do I sure hope I get control back again at some point. Oh, speaking of which.Okay, so I guess that's the... that's the cutscene. Where am I supposed to go? Here? Vision passing away. In that case, I'm not building. Right over there.
there we go. Okay, well, I hope you all have fun, and I'll see you next time. Bye!